Katta. Hello guys, appíngém kumríksudung, ngok Taingoma channel sokké, appíng Mising réngamém kumríksudung. Mane am silo ngolukké gadamnyé. Émpil mépodung, longku kolokké gallang galla mane lo bagai sangga kabong. Émpila silo gadamnyé. Aipé mépodung, émpila noluk kolopé sin ajjoko share sudung. Odokké am gallang ong doni doni galla tani he yaka yaka kabong. Émpé yaka da, émdaggom hindori ang ong yaka yang kabong. Odokké ngolukké silo sé dung am dé gatpénam dé sokku dikona. Odokké ngolukkem gadamnyé émna gatbokol gídungku ngoluk bai bí sin, odokké aru konéng ako. Appi gaiyé silo ngoluk yingné bí sin gatdung. Odokké appíngé video dé skip mapé katíl dutok. Odokké magbo nolukké édílo gadamnyé? Ngolukké dudang na. Ajok lagi apa? January dopé lagi ya son. Ami ngolukké gadang amo pumdu ji ai. Ngolukké sébul mane dek dek ko du pumdu da. Aka video dém katíl dutok appíngé. Skip mapé end lopé. Video ngo dém sin tol dutom kaba mai tu émpila supak am dém gatpoyé, nolu hin katíl duto. Alu guti okko, jabori okkone. Am galla, kalu ke hin datang ngarang o kita o letrang. Mole ka. Pak bogori dapai airup dakan maram dakan hi ajuk dapai dak bom. Bom takai sidai sutal doye galaku galen tak bom. Kantaru. Gene sigen nauko. Arat gam nauko. Ya mekkabe. Anu galuk gana. Tokoli mama ate. Tokoli mama, tokoli mama. Dumud dam lakutam na bukka na pibida. Tokoli mama. Édé olokké ngolukké mangkusi burum surung. Doni dang ni mangkusi ya. Doni da. Bogori da kola. Bogori nai. Oh, dé arada, aipé arada ngolukké puali yo. Ngolukké jum ko kokang gelen do. Ate. Apa sih? Ayam bitokai. Gén sigén nauku, arat gam nauku, yamek kamiye. Tokoli mama, tokoli. Tokoli. Bojék dokan mada namdagom akke akke ajajok minarubo. Hamang dai bona, arik so, dopora. Lene mursum gatsum bom na. Ate. Odo laba mai dubong. Ini puali sorok ke mursol mara. रुको जरा, सब्र करो। Dokrak bungai, kuya maula. Hello onto bopé. Hello ba onto bopé. Ba onto ulu, ulu ba. Hello ba onto. Boku kam turu nai. Hello. Hello. Hello onto bopé. Oh, oh, oh. Gén sigén nauku. Mobile dém kotok kuna. Odokké supak dongap dongap aku am gatpoyéku. Besi kamabong, odokké supak ajo gatpoyéku. Maka pini kuna, besi kamabong silo, gadam namdé. Fix aru, gadam lu yébong silo, kapai jaga. Sai koin rokai lama. Ayo sih. Ayo silo gadam namdé, siyo dak bai. Émpi gela yubla yubla gada. Finally, odokké supak apin dokan kabong, émpila apin dopoyé. Arik do Marsang Namsing dopura émpila Marsang aja komadu. Dokké doyé. Ngolang pédé doying odokké Lasar. Namsing. Namsing. Odok bulu kidai bona Marsang ém kabluk tan kato. Arik lo Marsang dopura. Lasar. Mursuruk dai. Orang ya? Finally, odokké guys, gadam tobong ngolukké supak adai aipé mépoka. Mane amim gatbo para gomé akum gadam sumul mépora asinei. Odokké sé ajoko ngolukké niyom. Péttang abul doyépé émna kusak lébidak bona. Sé odokké lébidak bona. Oi, péttang dolangka. Ayo sih ya. Hoi. Gadam tobona. Lébidak bona tadi. Péttang doi. Gadam na mépoka né. Mépoka. El ngolukké ying né mane ngok buro alto buro. Takbong. Kase ngolukké bai bu gatbok aku, silo gadam ngok. Kémnang abu yane. Ngolukké ko anyi ko, ko anyi ko ne. Ké supak ursula sukel kuye ku émna kom sé. Rui sé ngolukké mamo bulukké. Gadam mada, gadam ekta duita gatbo poye bona. Oke, silokké video dé sogopé gai. Ako next video ríksuyeku. Bye bye.